Садовой микрорайонта пурӑнакансене центра ҫитме ҫӑмӑлланчӗ. Тӗп хулара маршруткӑсене автобуссем ҫумне вуннӑмӗш троллейбус хутшӑнчӗ. Иртнӗ кану кунӗсенче ҫӗнӗлӗхе 2000 яхӑн ҫын туйса илнӗ. Мӑйракасӑр транспорт ҫынсен кӑмӑлне тивӗҫтерет-и? Чарӑнусенче ӑна миҫешер минут кӗтмелле, Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Акӑ, ҫынсем тахҫанах кӗтнӗ хулари обществӑлла транспорт пассажирсем валли хӑйсен алӑкӗсене уҫрӗ. Вуннӑмӗш маршрутпа ҫӳрекен мӑйракасӑр троллейбус Садовый микрорайонпа чукун ҫул вокзалне ҫыхӑнтарать. Рейса пурӗ тӑватӑ машин тухмалла пулнӑ, анчах та пӗри юсавсӑр пулнине асӑрханӑ. Аккумулятор батарейи йӗркерен тухнӑран транспорт автономлӑ майпа ӗҫлеймест. Ку ыйтӑва троллейбус туса кӑларакан заводӑн татса памалла. Хула ҫыннисене хальлӗхе ҫӗнӗ маршрутпа виҫӗ троллейбус турттарать. Эрне вӗҫӗнче вӗсен шучӗ планланӑ пекех тӑваттӑна ҫитмелле. Ну, эп ӗҫрен хӑнана ывӑл патне каятӑп. Пӗрремӗш хут ларса куртӑр-и ку троллейбус? Ӗнер еще ларнӑ, пӗрремӗш хут ӗнер ларнӑ. Ну, паян иккӗмӗш хут. Ну, кӗтсе тӑмалла пӑртак, конечно, халь вӗсем сахалӑн чупаҫҫӗ. А так вот питӗ килӗшет. Унччен ҫурран нумай лутмалла пулнӑ, пересадкӑсемпе. Халь вот ларнӑ та раз ҫитнӗ. Троллейбуса маршрутпа пӗр ҫаврӑм тума 50 минут кирлӗ. Салона 80 пассажир вырнаҫать. Чарӑну ячӗсене саспа пӗлтернипе пӗрлех ятарлӑ табло ҫинче кӑтартаҫҫӗ. Хальлӗхе троллейбуссем кашни 20 минутран ҫӳреҫҫӗ. Каярах тепӗр машин хушӑнсан ҫак вӑхӑт кӗскелмелле. Аккумулятор вӑйӗпе ҫӗнӗ техника 60 ҫухрӑм кайма пултарать. Тахҫанах кӗтнӗ, конечно, пассажирсем. Ватӑрах ҫынсем те, ачаллисем те садиксене ҫӳреме кирлӗ. Кирлӗ. Тем более халӗ ҫӗнӗ ҫуртсем кунта строительство кирлӗ. Ҫын нумай троллейбусра? Пока нумаях мар, но майпен хӑнӑхаҫ. Вот халь столовыйӗнче нумай хулана тухаҫ, центра тухаҫ. И этот центрта тоже киле пуҫларӗҫ. Садовый микрорайон енне кайнӑ чухне электричество штангисене тӗп пасар чарӑнура вӗҫертеҫҫӗ. Каялла килнӗ чухне Айхи тата Фучик урамӗсем хӗресленнӗ ҫӗрте линипе сыпӑнтараҫҫӗ. Водителӗн кабинӑран тухса ҫӳрес ҫук. Пӗтӗмпех автоматизациленӗ. Питӗ лайӑх, пире питӗ килӗшет. Пире ҫӳреме те аван, ачасене те шкула ҫӳреме аван. Ман мӑнук 33-мӗш шкула ҫӳрет. Питӗ лайӑх троллейбуспа. Проездной пӗр илсе паратпӑр та маршрутка ҫине лариччен вӗт-ха укҫа нумай кирлӗ унта, маршрутка ҫинче. Кун пек проезднойпа пересадка тӑвать те ҫӳрет. Центра ҫӳрет-и? Центра ҫӳрет, центртан тата куҫса ларать тепӗр ҫӗре. Вот хӑвӑр мӗнле хак паратӑр? Лайӑх, питӗ савӑнатпӑр, лайӑх. Эпир савӑнатпӑр. Кунта пурӑнатпӑр та, кунта нимӗн те ҫукчӗ-ха маршруткӑпа пӗрмай ҫӳрейместӗн. Троллейбус ҫӳрени лайӑх. Хула ҫыннисем троллейбус хӑтлӑ та ӑшӑ пулнине калаҫҫӗ. Унта кӳмелле ашшӗ-амӑшне, ватӑсене, сусӑрсене кӗрсе тухма меллӗ. Техника шавлӑ мар пулни те кӑмӑла каять. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.